Pilipinas dunay history, halandumon nga mga kaagi. Ang unang nakadunggo dinhi, mga insik nga negosyante, dinhay insik nga kontrabida. Sili mahong mangtas nga pirata, namatay kadto sili mahong, kay nakaka-overtide nga tahong. Pagkabot may Magellan sa Sugbo, nagsakay siyang submarino, midali siya sa pagkawas, kay misuol iyang almoranas. Gitawag niya si Humabon, nga nalibang dito sa baybayon. Nanguta na siya kung sa itambal, ihumol sa tubig pinabukal. Mao kini ang unang istorya, mga istorya nga kinomedya. Pinoy kuno niya tong panahon na, makamao ng mamulitika. Mga Bisaya wa pabintaha, kaysa dihang gihimo ang kuta. Parelax-relax, patuba-tuba, kay nakakickback man sa kasila. Sila pula po dito sa Mactan, nagpahibalo sa katauhan, nga kaslon siya sunod bulan, ang ninong niya si Magellan. Nagtawag dayon sila pare, apan katong pare mi domili. Sila pula po gipapauli, ay wala pa kuno matuli. Matod pa sa akong lulag lolo, katos Magellan og lapo-lapo, dihang silang duha nagkaaway, nagpinsingay wala mga matay. Espada ni Magellan baliko, pulmulukso siya magtabyok-tabyok, kang lapo-lapo sa kakampilan, wala makadolot kay Dong